Fakatulou atu. Tapu mo e Hau ʻo e fonua, pe ko e Laʻā ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono, Tama ʻa e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu mo Pilinisi Tungī mo e Houʻeiki Nōpele ʻo ʻEne ʻAfio. Tapu mo Samiuela ʻAkilisi Pōhiva, ko e Palēmia ʻo Tonga. Kae ʻumaʻā e houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti ʻo ʻEne ʻAfio. Tapu mo e Sea ʻo e Fale Alea, Nōpele Tuʻivakanō. Kae ʻumaʻā e kau fakafofonga Fale Alea ʻo Tonga. Tapu mo ʻEletā ʻAisake Tukuafu, ko e mēmipa ʻo e Kau Fitungofulu. Tapu atu foki ki he Palesiteni ʻo e Misiona Tonga, kae ʻumaʻā e kau faifekau hono kotoa, ʻa e kau palesiteni fakasiteiki, kau palesiteni misiona mālōlō, kae ʻumaʻā e kau faifekau ʻi he ngaahi potu siasi ʻo tataka mo Tonga, mo e haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu mo e ʻEiki Kōvana Haʻapai mo Hale Fīnau. Tapu foki ki he ongo pule fakavahe, kae ʻumaʻā e ʻōfisa kolo ʻo tataka mo Tonga. Tapu atu mo Mafi Toetuʻu ki he Hau, kae ʻumaʻā Maʻu Kilikili mo e haʻa matāpule. Fakatapu atu foki ki he Faʻā ʻo Manafa, kae ʻumaʻā tau fakataha. Mafi Toetuʻu ki he Hau, kae ʻumaʻā Maʻu Kilikili. Talangata ai ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu, ke puipui ange hē mo houʻeiki. Fakamolemole ka tuku mai haku faingamālie ke u fakahokohoko atu mo tataki ʻa e polokalama ʻo e ʻaho. Te tau kole ki he punake, Sione Taliaʻuli Ika, ke ne tataki mai kitautolu ʻa e himi 18, Haʻu Kāinga ʻOua Manavahē. Pea fakahoko atu ʻe Peteliake ʻUluʻamu Felihaʻa Tuʻifua ʻo fakaava e polokalama ni ʻaki haʻatau lotu. Ko ʻetau faihiva foki ʻo e kuaea ʻo e ʻaho ni, ko e mēmipa ia ʻo e kuaea ongoongoa ko ia ʻo e Tāpanekale. Pea ʻoku tau fiefia ke tau kau fakataha mo kitautolu he ʻaho ni, ke ne tataki atu ʻetau ngaahi hiva ʻi he ʻaho ni. Mālō. Ko ʻemau Tamai Taʻengata, ʻetau ʻAfio ʻi hēvani, mau ongoʻi houngaʻia, ʻoatu ʻa e fakaʻapaʻapa mo e fakamālō, tautevi toki he feilaulau fakalelei naʻe fai ʻe ho ʻAlo, pekia koeʻuhi ko kimautolu. Mau fakamālō foki ko e tāpuaki lahi kuo tō ki he fonua, ʻo monūʻia ai ʻa e meʻa moʻui kotoa pē. ʻOku ʻi heni ʻa e fakafofonga ʻo e Siasi, ʻEletā Tukuafu, ko e fai ouau ʻi he Temipale Tonga. Pehē ki he Pilinisi Tungī, talitali lelei ʻi he pangai ko eni ʻa Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga, mo Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, kae ʻumaʻā e houʻeiki mo e kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku ʻi he pangai ko eni. Mau kolea ʻa e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi monūʻia maʻamautolu, ʻa e ngaahi tāpuaki ʻemau ngaahi tamai, ʻĒpalahame, ʻAisake, pea pehē foki kia Līhai, ke fakakoloa kimautolu ʻi he fakatahaʻanga ni. Mau kole koeʻuhi ko e toenga e polokalama, ʻaloʻofa ho Laumālie ke fakakakato e toenga e polokalama. Ka ko e lotu mo e kole mo e fakamālō ia ʻi he loto māʻulalo moʻoni, ʻi he huafa toputapu ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻI he faingamālie ko eni, ʻe hivaʻi atu ʻe he kuaea fakatahataha ʻo e Senituli ha hiva maʻa kitautolu. Pea ko e hingoa e hiva te nau hivaʻi ko e Paionia. Pea ka hili e hiva e kuaea, ʻe fakahoko atu ʻa hono fakafeʻiloaki ʻo e maka fakamanatu, ʻe fakahoko atu ia ʻe Viliami Tolutaʻu, kae ʻumaʻā ʻa Eric P. Samuel. Mālō. Tapu mo e laʻā, hopo ʻe ʻOtu Tonga, ʻa ʻEne ʻAfio ko Tupou Ono. ʻE tapu mo e māhina ʻoku huelo hotau lotolotonga, fakatapu atu ki he Pilinisi ʻAta mo e Fuifuilupe ʻo loto tatau. Tapu mo Tungī mo e houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu atu ki he Palēmia ʻo Tonga, Samuela ʻAkilisi Pōhiva. Tapu mo Haʻa Lotu, kau tauhi fonua, mo e siʻi kāinga kotoa pē ʻoku tau lōnuku ʻi he kelekele ʻi toputapu ni. Kae ʻatā ke u lafo lalo atu ʻa e kiʻi fakamālō tuʻa ko eni. ʻE hoʻomo ʻAfifio, ʻoku teʻia hoku loto heʻete masiva ʻi he lea. Pea ʻikai taau e fakafōtunga ke ne fakahāsino atu e fiefia ʻoku fonu mahuahua ʻi homau loto. Ko e feitaulalo ʻa hoʻomo haʻelea ʻa e ouau maʻongoʻonga mo fakahisitōlia ʻo e ʻaho ko ē. He ko e ʻaho ʻo e fakafetaʻi, ʻo ʻikai ngata pē ʻi he kāingalotu mo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ka ki Tonga ni hono kotoa. Kuo fetāfeaki hotau ngaahi loto kotoa, pea kuo tau anuanu ʻi he fakafetaʻi mo e tuku kolōlia, koeʻuhi ko e hilio ʻa e Laumālie ʻo e tuku fonua ʻa e ʻUluaki Fā ʻi he 1839. Ne toe fakafoʻou ʻe houʻeiki ko Tāufaʻāhau Tupou Fā. ʻOku ʻikai foki ke fie tukua ʻa e fakafetaʻi ki he Tamai Hēvani. Ko e taʻefaʻalaua ʻene tāpuekina ʻa e Siasi mo e siʻi kāingalotu ʻi he taʻu ʻe 100 ko eni kuo mahili atu. Pehē mo e ʻikai lava ke lōmekina e fakafetaʻi koeʻuhi ko e moʻui līʻoa mo e feilaulau taʻesiokita ʻa e ʻuluaki ongo faifekau ne tūʻuta mai ki Tonga ni ʻi Siulai ʻo e 1891. Pea hilio he ngaahi fakafetaʻi hono kotoa, ko e fakafetaʻi taʻetukua kiate kinautolu mei Falelahi ʻo Tonga. He ʻikai ke taʻeʻoua ʻenau ʻofa mo e poupou ʻa e kiʻi siasi foʻou mo e kau faifekau, naʻe ʻikai mei lava ke aʻusia ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻi he ʻaho ni. ʻI he ʻaho 15 ʻo Siulai 1891, ne tūʻuta mai mei Haʻamoa ha ongo faifekau fakamisinale mei ʻAmelika, ko Elder Smoot mo Elder Butler. Ko e ongo faifekau ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻa ia naʻe toe ui fakatenetene ʻaki ʻe he kakai ʻa e Māmonga. Ka hili haʻana feinga lau māhina ha ʻapi ke na nofo totongi pe lisi ai mo e ʻikai. He naʻe manavasiʻi e kakai Tonga ke talitali ʻa e ongo muli ni naʻa houhau ʻa Tupou ʻUluaki mo e Siasi Tauʻatāina ʻo Tonga, pe Tuputāmaki mo Tungī Halatuituia mo e Siasi Fakaongo pe Uēsiliana, pe naʻa tauteaʻi kinautolu ʻe he puleʻanga. ʻIkai pē ke ʻi ai ha taha ʻe toʻa feʻunga ke tokoniʻi ʻa e ongo faifekau he ʻaho ko ia. He naʻe ʻofeina ʻe Siaosi Tukuʻaho ko e Palēmia ʻo Tonga ʻa e ʻauhē ʻa e ongo faifekau ʻAmelika, koeʻuhi naʻe ʻikai maʻu ha ʻapi ke na lisi. Mo e kau Siamane, ongo faifekau. ʻI Nōvema 1891, naʻe houngaʻia ʻa Siaosi Tukuʻaho ʻo ne fekau ki he ongo faifekau ke na kaungā fononga mo ia ki Pikula. ʻA e Minisitā Tukuʻaho, kuo pau ʻi hono tuʻunga ko e ʻapeina e ongo faifekau. Naʻa ne tautapa ʻo ne mo e kaihaʻutu ʻe hake. Hono ʻalo, Tungi Halatuitui, langa ai ha kiʻi fale nofoʻanga ke lava ke toe ngāueʻaki ko e kiʻi falelotu mo e loki ako. Ke lava foki ke keli ha vaitupu. ʻIo, ka ne taʻeʻoua e afe taulalo ʻa e Palēmia, ʻo ne hūfekina ai ki he Minisitā Fonua. Ne ʻikai ke mei toka ʻone e vaka ʻo e ongo faifekau. ʻIo, ko e tengaʻi ʻakau eni ne lulu he ngoue vaine mei ʻaneafi, kuo tō ʻulu mo fua ai ʻa e Siasi ʻi Puleʻanga Tonga ʻi he ʻaho ni. ʻI ʻAokosi ʻi he 1892, ne laumālie lelei ʻa Siaosi Tukuʻaho ke fokotuʻu ʻa e fuofua ako ʻa e Siasi ʻi Tonga ni, he ʻapi ko Hilatali he kolo ʻeiki ni, ʻa e fuofua ʻapitanga ʻo e kau faifekau. ʻI he hala ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki ʻi he 1893, naʻe hoko ai ki he taloni hono mokopuna ua ko Siaosi Tupou Ua. Pea neongo naʻe poupouʻi lahi ʻe he Puleʻanga Pilitānia ke kei hoko atu ʻa Tukuʻaho ke ne Palēmia, kuange ia ʻe Tupou Ua kae fili ʻa Siositeki Veikune ko e Palēmia ʻo Tonga. Ko ʻene ʻatā pē mei he fatongia, ne liuaki mai ʻa Tukuʻaho ki hono kolo ni. Pea ko e monū lahi ia ki he kau faifekau Māmonga. He naʻa nau feohi vāofi mo ia ʻo aʻu ki heʻene pekia ʻi he taʻu 1897. ʻI he ʻaho 2 ʻo Sānuali 1894, ne meʻa atu ʻa Mele Siuʻikutapu pea mo ʻAnaise Tama Tupouʻāhau, ko e tuofefine ʻo Tungi Halatuituia, ʻo lēsisita ʻa Viliami Tupou Lahi mo Maʻasi, ke na hū ki he kiʻi ako ʻa e kau faifekau ʻi Hilatali. Naʻe ʻi ai ha meʻa fakaʻofa ne hoko ʻi he uike pē ko ia ʻo e fokotuʻu ʻa e ako. Naʻe ʻi ai he taimi ko ia ha ongo faifekau pālangi ko Misi Tulami mo hono uaifi ko Makaleta. Naʻe tuitui ʻa Makaleta, he kuo hoko hono taimi ke fanauʻi ʻene tama. Ka naʻe fuʻu faingataʻaʻia e fefine heʻene langa, he ko ʻene fanauʻi hifo e pēpē, kuo siʻi pekia e kiʻi pēpē ia. ʻI taʻahine he pō, kae tanuʻi he pongipongi ʻe taha. Ka ko e ʻaho naʻe fai ai e putu, naʻe fuʻu ʻuha lōvai. Pea tokosiʻi ʻaupito ai ha kāinga ʻe ʻalu ange, he fie kaungā mamahi mo e ongo mātuʻa. Ka ko e tokotaha ko ia ʻi he putu ne ngali tokolahi ai, ko Tukuʻaho. Siʻene meʻa ange he ʻuha mo e pelepela, ʻo ngali ʻeiki ʻaupito leva e meʻa fakaʻeiki. ʻO aʻu pē ki he ʻaho ni, ʻoku ʻikai lava ke matoʻo mei hoto ʻatamai ʻa e ʻīmisi ko ia ʻo e ʻuheina ʻa e ʻeiki lahi ko eni ʻo e fonua, ka ko ʻene ʻofa mo ʻene fie kau ʻi hono fakanonga mo fakafiemālieʻi ʻa e faʻē faingataʻaʻia ko eni. Meʻapango, ne pekia kei taʻu siʻi ʻaupito ʻa Tukuʻaho, ko hono taʻu 39 pē, ʻi he taʻu 1897. ʻA ia ko e taʻu tatau ia ʻe toe foki atu ai ʻa e kau faifekau ki Haʻamoa. Ka ʻe fakamanatua ʻa Tukuʻaho he Siasi, ko ʻene ʻofeina ʻa e ʻuluaki kau faifekau, mo ʻene tokoni ʻi hono tanupou ʻo e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi mo hono Siasi he kelekele ʻo Tonga ʻi he kolo ʻeiki ni. fakamolemole atu. Ka ʻoku kiʻi afe mei he kavenga ʻo e ʻaho, ʻo lave ki heʻete lele mai ki Tonga ni ʻi he taʻu 1959. Ko e faifekau ʻi he siasi. Ne u tūʻuta mai he ʻaho 9 pea ne ʻomi au ki he kolo ʻeiki ni he ʻaho 10. Pea hoko ʻa e kolo ko eni ʻo Siaosi Tukuʻaho. He ko ʻeku fuofua ko eni ia ʻi he lea mo e ʻulungaanga ʻo e fonua. Ko ʻeku fuofua feohi vāofi mo ha kakai angalelei ʻaupito. Pehē ne hanga ʻe he kau fineʻeiki ʻo e kolo ni ʻo ohi au, ʻo hangē nai ha kaliloa ke fakahū mai kiate au ʻa e ngaahi taukei, ke u hoko ai ʻo laki mo ʻaonga, ʻo hangē ha tangata Tonga moʻoni. ʻO aʻu pē ki he ngaahi fakataputapui ko ia ʻo e fonua, tapu Samuē ke ke kaipō. Tapu ʻaupito ʻa e mohe ʻuli. ʻI he ngaahi fakafōtunga mo e ngaahi lea ʻo e fakamālō. He ko e koloa ʻa Tonga, ko e fakamālō. Heʻikai tuku pea heʻikai ʻosi ʻeku fakafetaʻi ia koeʻuhi ko e kolo ni. Te u foki eni ʻi he hisitōlia ʻo e Siasi Tonga ni, mo e mavahe atu ʻa e kau faifekau ʻi he 1897. Ne toe fakafoki mai e kau faifekau he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻo nau tūʻuta mai ki he taulanga Pua Telefusi. Ne toe aʻu mai ki Tonga ni ha ongo faifekau ko Misi Uini mo Misi Sili. Faifekau. Pea ne hoko ai ʻa Tupoumoheofo, ko e taha ia ʻo e kau fuofua ului ki he Siasi, ʻo tonu ki he papitaiso ʻi he vai lahi. Fakahisitōlia ne hoko, he ko e ʻaho tatau ʻene papitaiso mo e ʻaho ne tūʻuta mai ai ʻa e ongo faifekau Smoot mo Butler he Uafu ko Futuna ʻi he taʻu ʻe 20 kimuʻa. ʻA ia ko e ʻaho 15 ʻo Siulai ʻo e 1891. ʻIo ko Tupoumoheofo foki, ko e tupuʻanga ia ʻo e Fale ʻAlo he ngaahi ʻaho ni. ʻI hono fakalea mahino ange, ko e Hau ʻo Tonga he lolotonga ni ko Tupou Ono mo e Kuini Nanasipauʻu. Ko e tupu tonu kinaua ia meia Tupoumoheofo. Ko e ʻaho ni, ko ʻetau fakamanatua ai e kamataʻanga ʻo e Siasi Tonga ni, mo e fuʻu tāpuaki lahi mei he Tamai Hēvani ʻo fou ʻia Siaosi Tukuʻaho, ʻi heʻene lango vaka ki he Siasi mo e ako ʻo ʻaneafi. ʻOku tau fakafetaʻi ai ʻo taʻengata. Ko e taloni he ʻaho ni, kuo fakahuafa ʻaki ʻa Tukuʻaho. Pea ko e tāpuaki ia ʻoku totonu ke laukau ai ʻa e mēmipa kotoa pē ʻo e Siasi. Hangē ko e afe mei Pulotu, ʻa e lango vaka mei Falelahi. Fakamolemole atu mo fakaʻapaʻapa ki he tō ha ngaahi tokelau naʻa ku fai ha hala loto ʻapi he matapā tapu. Hūfanga he malu ʻo e fuka. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi mo e loto houngaʻia ki he afeitaulalo ʻa Hoʻomo ʻAfifio ke fakakoloa e hako tupu ʻo e fonua. Tauange ke hoko mai ʻa e Kalofiama mei Pulotu, ke lau ai ha tāpuaki mo ha ngaahi ʻaho, ke lako e fua fuoloa mo tolonga hoʻomo ʻAfifio. Fakaʻapaʻapa atu. Fakatulou atu ʻi he paepae siueli ʻo e tāpuni siliva. Paʻanga heilala ʻo e fonua. Fakavavevave atu ko e mātanga ola ʻe Sika Haʻamea. ʻE ongo tekeua, Kaukauloka, Tāpukuhikuloa. Fakavavevave atu ki he kelekele ʻo Tungī, pehē ki ha houʻeiki ʻo Haʻa Tauhi Fonua. Fakavavevave makehe ʻEiki Palēmia, kau mēmipa Fale Alea, pehē ki he Kōvana Haʻapai mo Alefina, mo e kau fakafofonga ʻo e puleʻanga. Fakatulou atu ki he toenga ʻo e matanga, kapau ʻoku tō nounou e fatongia. Tala mo kāpui mo e talamalu ʻo e fonua, kau hūfanga atu ke fakakakato e fatongia, he kuo fakakoloa ki ai e motuʻa taʻeʻiloa ʻoku fakahohaʻa. Kimuʻa ke hoko atu e fatongia, ʻoku ou fie tānaki atu, tānaki atu ki he fakamalanga naʻe fai ʻe Faivaola. Ko Tungī Halatuituia, naʻe ʻi ai ʻa Tukuʻaho, naʻa ne tali ʻa e ongo faifekau he 1891. Ka ko Tupouʻahau ʻa e tuofefine, naʻe fānau ia kia Kemoeatu Fulivai, ʻa e kāinga naʻa nau tali ʻa e foki tuʻo mai e kau faifekau ʻi he 1907. Ko e hā ʻe hala ai? Ko e fuofua tūʻuta ʻa e Siasi naʻe tali ai ʻe Tukuʻaho ʻa e ʻalo ʻo Tungī Halatuituia. ʻA e fēfē ai e kāinga ʻo Fulivai? Ko e kāinga pē ʻa Tupouʻahau. Ko e fatongia kuo fakakounaʻu ke fakamaʻalaʻala ki he houʻeiki mo e matanga, ko e hā e fekauʻaki ʻa e kali ʻi he fuʻu maka mo e uho ʻo Tonga. Ko hai koā te ne fehuʻia? Ko e fatongia ʻo e uho ke tau fetuku ʻa e lelei mei he faʻē ki he fonua foʻou ʻa ia ʻoku ʻi ai e kiʻi pēpē valevale ʻi he manava. Pea ko e moʻui lelei ʻa e faʻē ʻoku fakatetuʻa mai ki ai ʻa e hohoi ʻa e kiʻi valevale. Ka ʻi he ʻaho kuo tā ai ʻa e uho, ko e fakaʻilonga ia kuo mālohi mo matuʻotuʻa feʻunga ʻa e kiʻi pēpē ke fetaulaki mo e māmani foʻou kuo ʻi ai. Pea ko e fatongia ia ʻo e faʻē ke maluʻi mo hokohoko atu ʻa hono paotoloaki ʻo e kiʻi valevale, kae ʻoleva ke mālohi feʻunga, fakapotopoto feʻunga, ke moʻui pē ʻiate ia. Ko e fuofua ʻapiako eni ʻoku fakafetaulaki ai ʻa e kiʻi valevale ni mo e faiako lelei taha. Ko e maluʻanga ia kuo teuteu ʻe he faʻē, ko e mohenga malu ʻa e kali hahapo. Ko e kali hahapo ʻa e toʻukupu e faʻē, mei hono tuʻi nima ki hono laʻi nima. Ko e mohenga eni ʻoku fafanga ai mo fakamohe ai e kiʻi pēpē. He ko e fuofua loki ako ia ʻoku kamata ai ʻa e ako. Pea ʻi he tupu hake ʻo lahilahi ʻa e valevale, ʻoku hiki atu leva ʻe he faʻē ʻa hono uma ke hoko ko e kali loa. ʻI he tuʻunga matuʻotuʻa ko eni ʻoku ʻi ai e kiʻi valevale, ʻoku ʻikai ko e meʻa fakatuʻasino pē ʻe fafanga ʻaki, ka kuo lalahi feʻunga ke fafanga ʻaki ʻe he faʻē ʻa e ngaahi ʻulungaanga lelei mo e tōʻonga moʻui kotoa pē ʻoku feʻunga ke ohi ʻaki ʻa e kiʻi valevale. Ko e mahino mai heni, ko e kali ʻa e fuofua ʻapiako ʻoku fakatetuʻa mai ki ai ʻa e ngaahi ako, fāmili, ngaahi puleʻanga, mo e fonua. Pea ko e faiako lelei taha ki he ʻapiako ni, ko e faʻē mo e tamai. ʻOku fakamanatu mai foki ʻe he kali, ko e taimi lelei eni ki he faiako, lelei taha ki he faiako, hili ʻa e tākoto e fānau ʻo ʻolunga ki he kaliloa, ʻo teuteu ke nau mohe ʻi he poʻuli. Pea pehē kimuʻa ke nau malanga ki ʻolunga mei he kaliloa he pongipongi. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku fiemaʻu ke mahino ki he mēmipa kotoa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, kuo tupulaki e ako mo e Siasi he ʻaho ni ʻi Tongatapu mo e ʻOtu Motuʻa ʻo Tokelau, ka naʻe fai hono tanumaki mei Hilatali ʻa e fuofua ʻapiako mo e fuofua faiʻanga lotu ʻo e Siasi. Ko e mahuʻinga e fakamanatu senituli ʻo e misiona ke tau manatuʻi, ko ʻetau fakamanatu eni ʻa e senituli ʻo e tā ʻo e uho ʻo e misiona, ʻo tau mavahe mei Haʻamoa he 1916. Ka naʻe ʻikai kamata e Siasi he 1916. Ko e kali hahapo mo e kaliloa e lotu mo e ako, ne kamata ia mei he 1891. ʻE kinautolu e kau paionia, ʻoku tau toli mo fili e melie mo e fua ʻenau feilaulau ʻaneafi. Naʻe pekia ʻa Siaosi Tukuʻaho he 1817, hangē ko ia naʻe lave ki ai ʻa Faivaola. ʻI he taʻu tatau pē ne foki atu kau faifekau ki Haʻamoa, ka ne kei taʻomaki e pulopula ne langavaka ki ai e Palēmia, makatuʻunga heʻene ʻofa he ongo faifekau, hangē naʻe fakamalanga ki ai, ʻo lava ke tō mo fakaili e ongoongolelei ʻi Tonga. Fakatauange ke tau manatua ʻa e fuofua ʻapiako ko ʻapi, mo e faiako lelei taha ko e tamai mo e faʻē, ʻa ia naʻa na tau fetongi ʻi hono tokangaekina e kali hahapo mo e kaliloa, ʻa ia naʻe hoko ko e uho ke fakatafe mai ai ʻa e okooko mei ʻaneafi, ʻo lava ke utuutu ai ʻa e toʻutupu ʻo e ʻaho ni pea mo e ʻapongipongi. Naʻe ʻi Pangailifuka ha toko ua ʻo e kau faifekau ʻoku hā atu ʻi he maka ko eni. Ko e ongo faifekau ko Elder Kinghorn mo Elder Hunter. ʻA ia ko e ongo faifekau eni naʻa na kamata ke keli ʻa e kiʻi vaitupu ʻi Hilatali. Pea naʻa na maʻu lotu ʻi he Siasi Uēsiliana ʻi Lifuka, Pangailifuka, ʻo tokangaekina kinaua ʻe he ongo fefine ʻi he ngaahi founga fakafaʻē. Pea naʻa na laukau ʻi he ʻulungaanga ʻo e ongo fefine ʻo e tauhi ʻofa naʻe ʻo pehē, ko e Tonga moʻoni ʻa e ongo fefine. Ko e fōtunga tatau eni naʻe mātā mo māfana ai e fuʻu kakai ʻo Pākingihemi ʻi Pilitānia, ʻa ʻenau manumanumelieʻia he fōtunga fakaholomamata ʻa e laʻā kuo unga fono. He ʻoku kei talanoa Pilitānia mo māmani lahi talu mei he 1952, ʻa e fōtunga Tonga moʻoni ʻo e siueli ʻo e Pasifiki. Ne hā mei he laʻā kuo unga fono. Naʻe tangane mo tongia totonu e fā he maʻimoa ʻa e Taʻahine Kuini, he naʻe ako tonu he kali hahapo mo e kaliloa ʻa Sesieli Tongamohenoa mo Sela Kata, ʻa e ongo tautehina ne manatu melie ki ai ʻa e ongo papālangi ʻa Kinghorn mo Hunter ʻi he 1894. Heʻikai te u ofo, he ʻoku tonu, pea ʻoku tonu ke tau maʻalali, he ʻoku ʻi he ope ʻa Tukuʻaho, Kingi Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu, ʻO hangē ko e fakaʻānaua ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, ke ʻi he taloni ʻa e huafa ʻo Tukuʻaho, ʻa e ongo mokopuna, makapuna ʻo Tupoumoheofo. ʻIo, ko e tonu ia e fuofua faiako ʻa e ʻapiako, ʻa e kali hahapo mo e kali loa, mo e touʻanga faiako ʻiloa ʻoku Tonga ia e Tonga, ko e faʻē fita Levelevaimalama. Tau hoko atu ki heʻetau polokalama, mafutoutū ki he Hau ʻa Maamau Kilikili. Fakamolemole pē muʻa, kae lolou muʻa e finangalo loto tatau, ka ke hāʻele mai muʻa ʻo tatala ange e pulonga ʻo e maka fakamanatu ʻo e senituli taʻu ʻo e Misiona Tonga ʻi ho fonua. Mālō. Mafutoutū ki he Hau, kia Maamau Kilikili. ʻOku kei Tonga meia Tonga, ko ia ʻi hono tangata. ʻOku fiefia e kāingalotu Siasi ke mau ʻi hono hāʻele ʻa e Tupou Ono, kia Maʻa Kuini Nanasipauʻu. Ko ia ʻoku mau te tau hoko ʻa e senituli. ʻApo atu. ʻE ʻEletā ʻAisake Tukuʻaho. Mālō. ʻIo, te vai. Kuo tutulu ʻa e ngaahi ia ʻi ai homau fonua ko Tonga. ʻAlo, tofu pē taha kuo ke fakatupu mai ʻi he māmani. Pea ne kātekina ʻa e kotoa ʻo e ngaahi faingataʻa kotoa pē, ʻi he taupotu taha, ʻi he ngoue ko Ketisemani, naʻe tafe ai ʻa e taʻataʻa, ʻi he ava kotoa hono kili, pea hiki hake ai ia ki he kolosi, ʻo ne hoko ai ko homau huhuʻi mo homau fakalaloa ki he ʻAfiona. Toki mau haka kotoa pē ʻi he langi kuo tau, ʻi he hā e lea ʻe heʻena ʻAfifio ʻa e ouau ko eni ʻo e ʻaho ni. Maua mo e kau taki ʻo e puleʻanga, ʻa e hisitōlia ko eni kuo mau mātā. ʻAi atu ʻi he tali lelei naʻe fai ʻi he feituʻu ʻi he ngaahi hisitōlia tāpuaki, ko ia ko ha feituʻu tokolahi ange ʻi he moʻui līʻoa mo e tui faivelenga ki he ʻAfiona. Atu fakaʻofoʻofa ʻe maʻu ʻe kinautolu. ʻE ʻOtua, ʻi he hokohoko ki he ʻAfiona mo hoʻo ngaahi fekau. Mau kole ko eni. Ko ʻetau aʻu mai ki he fānau ʻo e kāingalotu ʻi he siteiki Muʻa. ʻA e senituli, ʻOtua ʻo ʻemau ngaahi tamai. ʻE fakahoko atu ʻa e lotu tuku ʻe Sisitā Nolini Funaki. Mālō. Ko e toenga ʻoku ʻamanaki ke nau hū atu ke fakahoko ʻa e ngāue fakafaifekau, ʻa ia ko e lahi eni ki he taʻu 91. Mālō. Ka kuo pātapaki pea vela māfana ʻa e kāingalotu ʻi he fakakoloa ʻa ia ʻoku ʻau pē feʻunga ke fakatatau ʻaki ʻa e langi lelei mo e langi mamaʻo ʻa Haʻa Moheofo. ʻI hono pātoloaki mai ʻa e lotu lelei ʻa ʻetau Tamai Hēvani mei onoʻaho, pea kuo tuʻuloa mo tuʻutai ʻi onopooni. ʻOfa ke kei taumalingi mai ai pē ʻa e ngaahi tāpuaki fungani ʻa ʻetau Tamai Hēvani ki he fale ʻo Tupou pea mo e kakai ʻo Tonga. ʻOku ou kole ke u leveleva atu hē ʻa ʻeku fakahohaʻa kau tatau atu, tuʻa ʻofa atu. ʻemau tamai tangata ʻoku ʻapi ʻi hēvani. Ke tapuhā ho huafa, hoko mai hoʻo pule ki māmani, ʻo hangē ko ia ʻi he langi. ʻE Tamai Hēvani, kuo lava lelei ʻa e polokalama naʻe fai ki ai ʻa e teuteu. Kuo māfana fakatouʻosi homau loto mo homau laumālie. Kuo māmangia homau ngaahi ʻatamai, ʻo mahino lelei ange he ʻaho ni ʻa hoʻo ʻofa taʻetuituimanapo. Pea ʻoku hounga kiate kimautolu ʻa e huhuʻi mo e feilaulau kuo fai ʻe ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻOku mau fakafetaʻi atu ʻe Tamai, ko hoʻo tauhi lelei ʻoku fai mai ki homau tuʻi, ko e Hau ʻo Tonga, ko Tupou Ono, Haʻamoefale Haʻamoheofo. Kuo monūʻia homau ʻaho ʻi heʻene hāʻele mai ki Vila Kalini. ʻE fakamanatua ʻa e fakaʻofoʻofa kelekele maʻongoʻonga ʻa hono pōtukuʻaho mo hono faleʻi ʻi he taʻu 1871. ʻOku mau lotua ke ʻulungia atu ʻa e huelo ʻo Vila Kalini, ʻo māmangia ʻa e ngaahi fāmili ʻo e tofiʻa ʻo e tamasiʻi ko Pilinisi Tuʻi Tukuʻaho. Pea ʻinasi ai ʻa Tonga kotoa pē. Tamai Hēvani, ʻoku ʻikai ke mau maʻu ha lea feʻunga ke fakahā atu ʻemau fiefia ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē kuo fakahoko he ʻaho ni. Kae tautefito ki he ngaahi pōpoaki ʻo e ongoongolelei taʻengata. ʻOku mau kole ʻa e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi tāpuaki kehe ʻoku kei misiteli ʻi homau ngaahi ʻatamai, ke mau maʻu ia ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō, mālō, teʻeki ke tau ʻosi mei hila tali. ʻOku kole atu ke mou fakamolemole pē ʻo meʻa hifo ʻi homou tangutuʻanga. ʻE meʻa atu e houʻeiki VIP ke nau mamata ki he maka fakamanatu. ʻOku teʻeki ke tau tutuku mei heni, ʻoku kole fakamolemole atu te tau māfana pē heni ʻo aʻu ki he efiafi. Mālō ʻaupito. Kole atu, fiemaʻu pē ʻetau maʻu, mou kātaki ʻo meʻa hifo ʻi homou maka fakamanatu, lolotonga ia ʻoku feinga e tuʻunga finemātuʻa ke fakakakato atu homau fatongia ʻi he ʻaho ni, kimuʻa pea tau toki tutuku. Mālō. Oh. No, 'cause I was in meeting, so I had to jump in there to check. You can film the people. Yeah. Fakamolemole, kāinga. Kāinga, fakamolemole, ko e kole atu. ʻOku kei meʻa heni e tama Pilinisi, Pilinisi Tungī, ko e kole atu. ʻE ʻoua leva pē ʻetau mavahe, ʻoku kei toe ʻetau polokalama. Ka ko e kole atu ke fakatātā ange e hia ko eni ʻi loto ni, ʻoku teʻeki ke fakamolemole. Oh, shit. ʻOku kei meʻa pē ʻi homou ngaahi meʻaʻanga. ʻOku ʻi ai e kiʻi fakamokomoko ʻoku teuteu ʻe he kāinga. ʻOku mou fiemālie ki ai? ʻIo. Mou hiva ha hiva kuaea ke fakamokomoko ki he puleʻanga mo e houʻeiki nōpele, fakamolemole. Tau hifo pē ʻetau maʻu, ʻo ne maʻu pē kiʻi fokotuʻu ʻa e finemātuʻa kau hoko atu. ʻi Tonga hono ua ko ē. Ka ʻoku ʻikai ke fiemālie atu ha kiʻi ipu. Kapau te mou mavahe, ʻoku ʻikai ke ha ipu ia ke hila tali. ʻOia. Ka ʻoku kiʻi fakalea atu e taha, ko e kiʻi vai tupu. Kiʻi vai tupu ko eni hila vai ʻoku ʻa silini ke tokoni. Ei laulau lahi ʻaupito hono keli ʻaki e kiʻi vai, ko moutolu mo ia. Ke kau palesiteni misiona mālōlō, fakamolemole. Kuo kole mai mei he 70 ke mou kātaki ʻo meʻa ange ki he maka fakamanatu. Ke fakahoko atu e kiʻi fanongonongo ko eni, mou laveʻi pē ko e kamataʻanga eni ʻo ʻetau polokalama. ʻOku ʻi ai e polokalama pongipongi pea hokohoko atu. Ka mahuʻinga ʻaupito ke mou laveʻi e ngaahi taimi ko eni. Kole atu ka pongipongi, ko e hoko ko ia e hiva, fuanga e matapā ko eni Palasi. Ke maʻu ke tau kimuʻa ai e hoʻatā mo e Tonga, e hoʻatā, tānaki ki Matuʻofuiva, pea te tau toki laka atu mei ai ʻi Palasi. Mālō. Siteiki muʻa. ʻEtau polokalama, ko e ʻuhinga, ko e ʻilo pē ko e. Test, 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 test. Yeah, pau here, live, we're on live, yeah? Te fehuʻi mai. Ko eni, pea ʻoku ou tui, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia taʻefiefia ʻa e ʻAlo Tama Niua ke hāʻele e Tama Tuʻi pea mo e tataki lakanga fakataulaʻeiki ne nau tokoni ki ai. ʻAki ʻa hono faifekau kae ʻumaʻā e siasi. E siasi pea mo e misiona, ʻa e toʻutupu ʻe fakahoko ʻi Teufaiva he taimi ko ē, ʻa pea ko māʻolunga ko Liahona, ia, Liahona. Pehē, ʻa hoko live atu ia ʻi he, ʻoku ʻi ai e fiefia lahi ē, mo ʻenau falala. Ko e puke pē mai ka he. Ē? ʻIo. Sai pē sio ʻatā pē. Sio ʻatā pē ko, sai pē. He ʻikai ke toe fai ha fehuʻi, sio pē ko ki he. Ok. Ka me fe mangi ua. Mata pē ko ki he. Ka pē sio ko hisitōlia. ʻAho ni, ʻaho fakahisitōlia eni, pea neongo ʻoku pōpōʻuli ʻa natula ka ʻoku tafitonga e langi pea kuo langi maʻa ʻEne ʻAfio naʻa ʻafifio Haʻelea he ʻaho ni, ko e ʻaho fakahisitōlia eni, taʻu ʻe meimei faifekau ʻi Māsio au kuo hili ange ʻo hoko ʻeku laveʻi atu ko eni ko e fakaʻilonga ke fakahā ʻa e ngaahi feituʻu ko ʻeku. Live from there, the mama. Other side. Moʻui. Ka fo. Ko e ʻaho fakahisitōlia eni ki he tangataʻamu ʻo Tonga. Koeʻuhi ko e Haʻelea he naʻa ʻafifio. ʻA e feituʻu ko eni naʻe ʻi ai ʻa e ongo faifekau. Naʻe ʻuluaki tūʻuta mai ko ē ki heni, pea ko e ʻapi eni naʻa nau nofo ai. Pea ko ia naʻe, ko e kātoanga fakafiefia ʻaupito mo fakamāfana, ʻa e ʻahia ʻe houʻeiki, ʻe kau nōpele, pea mo e kau taki fonua, ʻa e ʻapi ko eni, ʻa e ʻapi tupuʻa ko eni, ʻa ia ko hono hingoa ko Hilatali. Pea ʻoku fakafiefia ʻaupito, koeʻuhi ko e tokoni ʻa e ngaahi kaungāʻapi mo e kakai kotoa pē, ʻi heʻenau teuteu ko eni ʻa e kātoanga ko eni. Tautefito ki he kaungāʻapi ʻa ia ko e siasi, ngaahi siasi kehekehe. Naʻa nau tokoni ʻi he fakamaʻa mo hono teuteuʻi ʻa e ngāue maʻongoʻonga ko eni ʻo lava ai he ʻaho ni. Ko ia ko e kuo lava kātoanga, pea kuo meʻa atu e Haʻele, pea ko e fakamālō pē ki he Tamai Hēvani, koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki fungani ko ia kuo aʻusia, koeʻuhi ko e tuʻunga mei he ongo faifekau ko ia naʻa na tūʻuta ʻi he ʻapi ni. Mālō. Naʻa mou toki meʻa mai ia kia Petia ke So we're done, eh? Eh? Clear run. We got 64, 64 zero. atu pea mo e talamalu ʻo e fonua ki he Minisituli. Kole pē muʻa ke u ngāueʻaki pē ʻa e hūfanga, ke lave ʻilo laumālie, kau ke ʻalu fakataha pē pea mo e kalāsia loʻia. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu he kei kātaki muʻa ʻo tāpuakiʻi ʻa e meʻatokoni, ʻa e hili ko ia ʻetau maʻu ia. Mālō. Tamai Hēvani, ʻoku mau fakamālō ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e faingamālie fakaʻofoʻofa ʻoku mau maʻu ʻi he efiafi ni, ke mau aʻu ai ki he fakaʻosinga ʻo e polokalama fakafiefia ʻo e ʻaho ko eni. Tamai Hēvani, ʻoku teʻeki ke mau mātuku he ʻaho ni, ka mau hanga ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e meʻatokoni naʻe teuteu ʻe he kāinga ʻo Tatakitonga koeʻuhi ko e fakafitaʻa ʻo e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Mau hanga ki he ʻAfiona ke tāpuekina ange meʻakai ko e meʻatokoni kuo tuku ʻo mau haohaonga. Mau ʻilo ai ʻa Pilinisi Tungi, pea pehē ki he kau taki lakanga fakataulaʻeiki kotoa pē, naʻa mamai kimautolu ko ha ivi mo ha mālohi koeʻuhi ko homau ngaahi. ʻI he fānau ʻa e tafaʻaki faka-Tonga. Pau ke maʻu e kī ko ia. Tonga Fisi. ʻIkai ke mālie e tama Pilinisi ko Tungi ke tau ʻilo ʻataʻatā pē. Ka kuo lava mai kāinga ki hoʻo kelekele faiva ko eni, ka mau loto ke fai. Ko ia holo pē homo. Mālō. Kole atu ngaahi kī ko eni kuo tō. Kau faiva. Mistake muʻa. Ko e ʻaho eni naʻa mou teuteu ki ai. Kole atu, mata pē mou faiva mo e ʻilo fāmili. Ke mau loto ke. Polokalama ko eni. Ko e tuʻu fakatulou. Fiefia, he fai uni, ʻe noa pea mo nō tolo he pelepela. Ko ia, mokopuna, ki tama ko Tungi, taaʻi mai ha foʻi fasi, naʻe ʻunga ki ai e kau taʻaka. ʻEiki ʻofa atu. kāinga pea mei he Paki mo e Toi. Maʻu pē Lapaha, mou tuku mai. Mou hao pē ko e Mōnite. Nava Tūsite eni tau hulohula ai pē. Vaea, meʻa ʻo mou foki vave. Maʻu pē Lapaha. Mālō, mālō. Mafisi, vave pē ʻa Tola. Kole pē mai ki he faingamālie ko eni, ke fakahoko atu e ʻuluaki moʻui ʻa Tuifua, ʻaki lea fakamālō. Pea ka hili ia te u kole ange kia Palesiteni Toʻa, ke ne fakamolemole ʻo fakaʻosi ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ni, lava ʻetau foʻi kātoanga ʻe ua, ʻalu fakataha mo ʻetau efiafi fakafāmili. ʻAi ka tau lotu. Mālō ʻaupito. Kole pē ke u Fakatulou atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi aofaki. ʻAtā moʻoku ke u fakahoko atu. Tautefito kia koe, Siʻi Pilinisi Tungī, ʻoku kei meʻa heni ke fakalāngilangiʻi e ʻaho. Ka ʻi ai ha lea moʻua. Moʻoni ai e lea Tonga, ko e koloa Tonga ko e fakamālō. Fakamālō atu ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, ʻoku mou tau ne lave mai e tafaʻaki kehekehe ʻo hoko fakakakato. Fakatauange Tamai Hēvani ke ne fai tāpuaki mo hono lelei e ʻaho ni. Ko e fakamālō ia, Kalaisi, ʻēmeni. ʻOku mau tapa fua ho huafa toputapu ʻi he efiafi makehe ko eni, ke tuku atu ʻemau fakafetaʻi, pea mo ʻemau fakamālō hoʻo. Ko ia ko e fakafaingamālieʻi ʻo e ngaahi meʻa hono kotoa pē, ʻo e natula, pea ke lava fakakakato ʻa ʻemau polokalama ʻo e efiafi ko eni. Mau fakamālō ai, mo e feilaulau huhuʻi naʻe fakahoko he ʻaho. Mau fakamālō, ko ia ko ha kakai naʻa nau loto toʻa ke lava ke nau toʻa feʻunga ke nau ʻomai ʻa e ongoongolelei ki homau fonua ni. Lava ke mau fai tāpuekina ai ʻa e moʻui ʻa homau ngaahi fāmili. Mau fakamālō ko ia ko e kakai naʻe tuku honau taimi ke nau. Mau fakamālō ko ia ko e tuku taimi ʻa Pilinisi Tungī, ʻa ʻene meʻa heni ke fakaʻosinga ʻo ʻemau polokalama. Mai vano mau kole ki hoʻo ʻAfio, ʻa mau ka tutuku atu, ia ke fakahao ki moʻui kimautolu ki homau ngaahi fāmili, ʻoku mau lotu ia ʻo ʻofa moʻoni ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e kau polokalama hono tolu. Papa. Rasta.